Pathumnak i zoh ka duhmi cu hruaitu a simi nih kan herh ngaingaimi lungput cu lungnemnak a si. Ralṭhat le lungnemnak hi an kalṭi ti hi nan philh lo dingah ka duh ngaingai. Kannih cu ralṭhat kan ti ahcun awhran, puar, samker mah kha kan mitthlam ah a cuang cu. Paralṭha cu a samker lai hei ti bantuk ka bem bum nawn um lai i hruaitu a ṭih lomi tiah kan timi hi a si lo cu. Ralṭhat kan timi cu awngmin lonak kalpi ngam kha ralṭhat cu si. Cu a ralṭha bakmi cu a lung a nem kho ṭhiamṭhiam. Lungnem te hin to ralṭhat khawh a si cu. Mithmai hmuh si lo le atu i nan chairman pa hi a pum le rua bantuk si lo i a aw hi a nem ngai te a ṭha ngai. Awnem lungnem hi a ṭha ngaingai. Lung hi nan lung hi nemter ding bak a si. Rocar tuk duh hlah. Rocar nih hin chan zong a tawiter. A thin a tawi tukmi cu pafah zawtnak zong nan ngei fawn lai. Pafah zawtnak a ngeimi paoh hi a thin tawimi an si. Zeiruangah dah a thin tawimi le pafah zawtnak hi ai tlaih te cun na thin a tawi paoh ah hin na pawpi a lin lai dah ka thin a lin na timi khi ka thin a lin na timi na thinhun tuk in na thin a linhmi khi na thin salo cu ka thin Laimi nih ka thin kan timi kan thin salo cu kan pawpi si cu makphek kan ei ka thin a ka tlak kan timi khi kan thin salo cu kan pawpi si cu kan thin hun i kan paw vialte a linh dihmi khi pawpi nih a celh lo a thin tawi tukmi paohpaoh cu pafah zawtnak an ngei peng ti kha na philh lo ding ah ka duh i na pafah a dam khawhnak hna ah hin lungnem hna hau ti hi chimh ka duhmi si. Psycho le chiamai zong hi pehtlaihnak tampi a ngei i na lung a sau seh cun na paw hi amah tein a dam hnga dingmi pafah zawtnak tampi a um ti kha na philh lai lo. Cucaah a thin a tawi tukmi, a bultan tukmi cu pafah zawtnak an ngei hrimhrim ti kha na run philh lo ding ah ka duh i Na lung a nem a si siah cun lungnemnak hi mi zong a tei ngaingai. Na lung a nem ṭung lai nain nai tinhmi chunmang kha ṭhial lo tein na kalpi lai. Nem tein na um lai nain na thinlung a nem lai nain nai tinhmi kawltung lei ah khan ralṭha taktak in a kalmi hruaitu si hi a biapi ngaingai. Awhran tuk le lung bocal tuk le lungkhon tuk te hna hi a ṭha lomi an si ti hi zoh ka duhmi si. Lungnemnak he pehtlai in kan fian khawh nakhnga ding caah John dal hra dal riat relnak pahra hlei khat ah cun ho kong dah na hmuh lai tiah cun va cung i a va cung i pa ai duhmi pa nu kha na hmuh lai. A va cung in pa ai duhmi nu na hmuh lai. Cu, cu nu cu anmah cu phung ah hin va cung in nu ai duhmi paoh cu hau leng ah chuahpi i lung in cheh ding a si. I voikhat cu Jesuh hmai ah an rak chuahpi i Jesuh hmai an rak chuahpi tikah Farasi pawl nih bia an halmi cu hi bantuk a va cung i pa ai duhmi cu lung in cheh i thah ding a si. Zeitindah na ti lai tiah bia an hal i Jesuh nih a lehmi cu a lehmi hna cu nan lakah sualnak a tuah bal lomi nan um a si ahcun hi nu lungchep dingah nan i tlak a si. Nan lakah hin hi nu lungchep ding tlak in a thiangmi nan um maw? Vun i check ta u, a ti hna i nan lakah sualnak a tuah bal lomi pa nih hi nu hi lung in chep hmasa seh tiah bia kaa nga ruk te khi a chim i cu Jesuh bia ah cun Farasi pawl cu an nun an i bih ciammam i misual lawngte an si kha an i hngal i an nun an i fian tikah an paang an i pawimi lung vialte kha an thlak i a donghnak ah cun minu le Jesuh lawng kha zapi hmai ah khan biakinn chungah an tantak hna. Jesuh nih minu cu a hun thawh i sual an phawtu hna an um lo maw sual an in phaw kun lo maw a ti i Bawipa sual an ka phaw lo a ti. Jesuh nih a hun lehmi cu nangmah hi tiah a si hrimhrim lo i anih zong nih sual an in phawt ve lo bantukin keimah zong nih sual kan phaw ve lo he tiah a ti. Mah cucu lungnem cu si. Milungnem mi cu misual mi hna kan lung tong loin a nungmi kan hmuh hna tikah kan thin kha kan ṭhumh in nem tein. setsang khi lungnem tiah a timi cu si. Khrihfabu kan rak dir ka te ah chairman kan rak ngei i kan chairman pa hi a fel ngaingaimi si. A fel tuk tikah hin misual le midaithlang hi a nun ah an i tlum lo. A rak timi cu kan member hi karh ti hlah seh a za vei kan member an karh tuk si ahcun zu ding le kuak zu le kuya khai la vei tuk an lut tuk lai. Kan Khrihfabu thu ram me hi sari ko usih mi tu hi thiang virver tein kan i tuah ta dih lai. A hnu ah karh te usih tiah a rak ti i ka lung chung tein aw si ngai tak nun na rak fiang lo hi ta tiah ka lung chung in ka rak ti tawn. Cucaah Pathian minung hna lungnem hruaitu nih hin lungnem si hi kan hau ngaingai. Kan Khrihfabu chungah kan turun chungah ningcang loin khua sami na hmuh hna tikah zeitik hmanh ah a cian in na tuah hna ding a si lo ti hi chim ka duh a si. Voikhat cu khua pakhat ah camping kan tuah i camping kan luh zan cu nang tlangval zuri pawl hi an tawng cian ve hika pulpit cung i kala thaing khan le lak i an cheh kiak dih. Zuri tlangval tlangval ṭha ṭha an si. Hika pulpit cung i ihnak ṭhutden an tuah vialte an khiah dih. An chairman pa hi Laitlang i minthang paṭhawng si kaw kum 40 le kum 50 deng a si ko nain a ṭhawng ṭhiamṭhiam rih. A zoh lengmang hna a celh ti lo i pakhat pa kha zuri paṭhawng pa ṭhutnak khiah pa kha a or bak in hei tlaih i a hrom in a tlaih i vanpang ah rial i a mit bak ai tak a mit ai thang i zan ah khan vung i a mit a zuri zong a fim dih. A zuri zong a fim dih. An i pa bu khan a ngiar ṭhan a chairman pa na ka tha deng vei ka duh lo tiah ti oh na ka tha deng ti cu pulpit cung ṭhutnak vialte na khiah dih cu ziah ti lo cun kan um lai na luan tuk cu ta tiah ti a hrom a tlaihnak bak ah khan a mit a tami kha a thaizing ah khan ai cen a tlo i a zahan ka hrom na ka tlaihmi kha kai cen a tlo tiah ti kan chairman pa nih cun a hei nawl ṭhan i kan dawt tuk caah si na umtu dawh na luan tuk rengreng cu cu biakinn chung zu kan ri ti camping kan kai ti ṭhutnak te hna khiah dih cu a si dawh na si lo cu ti a nawl pah a sik chap pah. I ka chim duhmi cu khan ah khan zeidah a ṭha deuh tiah cun chairman pa kha a ṭhawn deuh ko hmanh ah a hrom va tlaih i va ti zong cu a phu ko nain zuri pa kha a phu ko ti vun bengh chap ding zong kha a phu ko nain khan nakin a ṭha deuhmi cu hruaitu seh cun na tei ding a si ko zongah kha paṭhawng bantuk te khan te zuri cu an ṭhawng bal lo cu paṭhawng bantuk te kha zei kan ti hnga te a zun te zun i a phiah te phiah i a lem te lem kha kan nih i kan dirhmun cu a si awk a si ti kha chim ka duhmi a si. Voikhat cu crusade an tuahnak ah evangelist pa pakhat crusade a tuah i a inn kha crusade a tuahnak kha lung in an run cheh pang khan run cheh a chuak i a ngammi chuak ah amah kha a tlanval lio ah paṭhawng velh a duh taktakmi si caah a upat hnu zong ah khan velh a rak duh ṭhing hrat cu velh kha huam tuk i khoi Satan cu Satan bakin do ve ding si chuak chuak a ngiar na chuak a ngammi keimah hi ralkap hmanh nih tei lomi ka si ning hnga ma rau a ngammi tiah ti a Bible kha chiah ta ka leng bak a va bawh hna chuak ko rau A ralṭhami a ngammi ka si tiah a ti hna. E asinain khan ah khan ai dawh deuhmi cu lung nan cheh zongah khan dai te um kha a ṭha deuh. Evangelist pa pakhat ṭhiamṭhiam maca min ka vun chim lai Reverend Dr. Ruaruk Taten khanmi cu khua pakhat ah thawngṭha chim i phanat bak in an tuk. Phanat bak an phawk an cheh i Ruaruk cu paṭhawng si. Kan van lio ah paṭhawng si sinain a bel ah phanat in an tuk i dai tein ai chin i ṭhawn ve ko ṭung ti thangaih ve ko i pasal hawi zuri hmai chit i phanat tuk cu a ol lo sana ai chi ti khuami nih khan an hmai khap lo tuk i khuadang ah an kalpi ṭhan mah kha lungnem cu si. Vun tei hnga ding ko mi ti kha lungnem cu si ti hi a lu kha vun tlaih a khu khe ti ai rem taktak. Vun hngalh ko zuri tha ngei lo si ti vun hngalh kan i zu ding bal lo ti zu ding bal le zu ding bal lo kan thai dan ning nan vun hngalh i zu ding nih an buai vun tlaih hiar um ning tak si nain eh kan nih cu piangthar pei kan si cu tiah dai te um kha lungnem cu a si. Nem tein Khrihfabu hi kalpi ko hna usih. Na ṭhawn zongah na thazaang kha Bawipa nih hmanter a kan siang lo i a ṭhawng lo bantuk tein um ko. Tha na ngeih zongah tha ngei lo bantuk te khan um ko. Zuding nih khan an in capo len zongah dai tein i chit ko. Ing law na innak an hmuhnak tu nih khan an nun a khen te lai. Nangmah nai le ka hiah tiah ti ding si loin dai te tu in i chit tu kha Jesuh nih lungnem a timi cu a si. Na lung a nem ahcun misual mi hna ca thinlung tampi na ngei lai i zuding sain si zongah ra u, ra u, kei zong nanmah bantuk ka rak si ve i kei zong hlan ahcun nanmah nakin fawh ka rak sual deuh cu ra u, ra u tiah zuding mi hna ca i thinlung ngeih khi Jesuh nih lungnem a timi cu a si. Lungnem hi ralchiat si nemmam lo. Lungnem hi ding tein biachim zong khi si loin lungnem cu misual mi hna ca i hmunhma pek le sal nuning Khrihfabu hruai kha lungnem cu a si. Moses i nambar 12 relnak pathumnak ahcun hruaitu vialte lakah a lung a nemmi a si tiah a ti. Moses hi paṭhawng bak si. Zeitluk in dah a ṭhawn tiah cun Egypt ram fimnak vialte a cawng dihmi si caah lentecelhnak zong tampi a thiam lai. Amah zong paṭha bak a si. Paṭha bak a sinak a ruang cu a hawile an rak i velh ah khan a kut bak in a hawipa kha lak i fawi tein a that i thase ah a vui khomi si. A ṭhawng taktak tinak si. Zapi nakin thahnih thathum a ngei timi pa si. Sinain A tuurun Pathian tuurun ramcar a hruai hna hin lungsau taktak in le lungnem taktak in Pathian tuurun hi ramcar ah kum 40 chung a kalpi hna. Cucaah hruaitu vialte hna kan lung hi a nem hrimhrim a hau. Jesuh kan zulhmi zong hi a lung a nem i sertu Pathian a si nain misual mi vialte cah thinlung hmunhma a ngeih bantukin kannih a hnuzultu zong hi Jesuh bantukin misual mi vialte hna ca kan thinlung ah hin hmunhma kan chiahpiak hna hi a biapi taktak ti kha zoh ka duhmi si.